guys, lamsogo haino hai norokno ani tinini kwtal vlog o. Hwnkha hinkhe ang tini Saraswati puja, hwnkha hinkhe ang to beraiya, tangwi hwnkha hinkhe beraina rok kisa selema hai wngwi tongha tini, hwnkhe beraina thangliya ang, hwnkha hinkhe tini Saraswati puja belai kheno hohom dodom mwsalaimani, abo bostamlaimani, gong gong wngwi pura tongthothok chagwi tongkha chini o para gana gini o amchaio. Hwnkha hinkhe guys, tini hwnkha hinkhe ang boroi chanai, tangwi hwnkha hinkhe tini mangso maijawi ekdom pura bohok pura ani derama hinwi tongkha, khe tei pura akai sukha, tangwi hwnkha hinkhe tabuk lemon rok manthokliya bazar rogo paina phano, aboni bagwi chwng tini chwngya ang hwnkha hinkhe boroi se tabuk moso sramwi chanai, boroi belai kheno mwnwi no tongkha, hwnkha hinkhe chajakya kho taklai o bosor kwtalni. Hwnkhe tini hwnkha hinkhe Saraswati puja ba belai kheno mangso rok bai maijawi sori o mai chanani phansi nuhurliya tei selemani selemani, aboni bagwi tini ang tamo khlaikha, ani o dimago ang boroi khagwi tongkha tei amoni ulo moso sramwi tabuk thik khe waisa bai chanai. Hwnkha hinkhe norok nai tongdi tini ani vlog o. Hwnkha hinkhe mwkhwi hwnkha hinkhe ani pura khub twi se choroi haio, mwkhwi hwnwi khwnakha hinkhe aswk khe ang mwkhwino hamjago. Guys, hwnkha hinkhe norokno phunuknai, norok nai tongdi o boroino khoroksa borok chai tongkha already no. Hwnkha hinkhe tabuk ang norokno chai phunuknai guys. Hwnkha hinkhe guys, tabuk hwnkha hinkhe chasinai, norok nahar naidi, iko moso tei moso guri bai som tei oro hwnkhe moso kwthang tei oro hwnkha hinkhe boroi kwchak kwchak thwi thwi baksa khe kwkhwrang, nahar naidi. Mono ang tabuk kumun se chanai kumun, ani mokol wngkha belaino kiting kiting. Hwnkha iko mo kwchangno ang chai phunuknai do. Thwntwi bo tongo. Uma. Sabo se lo kya ba? Hwnkhe masa borok hai khusi nangjago ang boroi chamano. Nahar naidi guys, da kwthwng chanai do. Haching kumun chakha, tabuk kwthwng chanai. Omo boroi kunu bwswngtwi kwrwi, o boroini pura srai srai. Ekdom pura bahan simi no sosol, boroi khe to aswk torya chikon sano. Hwnkha hinkhe ang tei waisa phulwi chawano. Tini haino Saraswati ni mangso mai chamangno, awan chamangno pura akhai sukha, aboni bagwi tini boroi already no naharkha tei mwkhwi swnamkha. Tabuk thik khe waisa bino bwchlwi bachlai wakhurwi chanai guys. Ang ma ya di ma rinai. Ano kosto khe tong mani ang ma. Uma. Hoka. Buikhai tini hor dora khe berai laio. Ang khai beraiya. Tam sare. Hadom hadom khai mwkhwi chanaio. Ta sa de, bini sa. So guys, hwnkha hwnkhe tabuk norok ani mwkhang nukha na, ani mwkhang. Tabuk khe ang mono, oi, chumui bwchlwi bwslai chai phunuknai nuknai tong guys. Nadi hi. Ei boroi, no tei phiyokliya. No sa sinai no. Chili. Takhai chili no chasinai. Uma. Uma guys, ang pura mono ekdom yokya nasing tong glase. Uma, mo moso ani lopho lopho nuk phano. Mo moso kom ya. Pura taste, taste kora tong, taste kora mo. Ma. Naha naidi ko. Ekdom pura bwslwi bo bwslwi, aske yogo mo bwslwi, bukur bo yogo. Aphre bujiya sujiya, moso rok ta warjaba de, haino lopho lopho nukma bai, mo bazariya mal moso ya mo, local moso si mo guys, local moso. Nini takhai mo sanani ang guys. Ang khe buikhe Saraswati. Phunuknai. Berai phung. Ang ma berai ya. Mane, chwngno Christian hinkhe ba, mwtai rok berai miya. Aboni bagwi Saraswati mwtai rok ma berai jaya. Agi nogo tongphuru le berai Hindu chwngkha aphuru ba. Tangle Christian wngkha na hinkhe bahai khe berai manai ba haiya de belai. Obeno dukho nangjak ang khe Saraswati mwtai no berai yani. Kwswk kwlangya, kwlangya basi. Bok khai dukhu nangjago guys, hwnkha hwnkhe ang khai mangso chawi si tini bohok pura jemon babe khai mai phano naising maliya, twi phano naising bai wngwi tongkha. Aboni bagwi tini boroi kwchak kwchak khe naharkha, hwnkha hwnkhe tabuk chai phunuknai norokno nai tongdi video no paithak jora khlaiwi guys. Bani bwsaya da. Bani kulo se. Abo bwsaya hino wansukma mo haya. Ani kulo si ba. Ga. Sab sab ana haya. Mo khai de. Khai de. Nokha guys. Belai thas wngkha tini. Teisa sarigo hwnkha hwnkhe omo hai kheno omo hai khe pura mai chai manai tang hinba norok jephuru phano wak bahan bisi bak norok bisi chaisikha. Chaisikha hwnkha hwnkhe norok direct ang sao norokno. Jodi sono jami manya hwnkha hwnkhe thwntwrwi. Eba khe thwntwrwi buphang nahadi eba khe boroi o thani. Hingke waising moso bai thik khe chari hingke log logi no jeni akhai tongmani wak bahan chamani. Abo pura chaya swk pura kwtal ahai wngwi thango teisa norok kg le kg norok teisa chai manai ga. Bujikha. Hingke jotono norokno ang belai kheno hamjago. Norok bo omo hai khe kaham kwrwng tongwi nuklai manwi kok salai tongmani bagwi guys. So guys, hwnkha hwnkhe tabuk chagonai, nai tongdi. Belai kheno. Hwnkha hwnkhe guys, norok nahar naidi iko. Aswk chakha ang saichungno. Teibo tongkho moso omo hwnkhe moso hwnkha hwnkhe thaisa tongkho, hwnkhe tei boroi hwnkha hwnkhe aswk tongkha. Ang pura 10-15 ta hairok chakhana. Tangwi hinba boroi chaibo belai kheno aram nangkha tini thokma bai. Hwnkhe belai kheno aram nango chai bo. Ngo waisa wuisu omo hai rok kheno chana nango. Tamo hinba chini sak sori rokno kaham khainani bagwi kaham se omo hai khe chakha hwnkha hwnkhe chwng chana rok bo nango guys, naha naidi. Moso rok belai kheno kwchak wngwi tongo. Boroi bo mo kwtwi kusu. Aswk boroi kwkhwi ya, pura kwtwi chai tongo. Thogo thogo. Hwnkhe omo hwnkhe chaliya guys. Tangwi hwnkha hwnkhe belai kwbangma boroi. Saichung aswk chabaiya. Mo boroi no hwnkha hwnkhe pura kwtham jora twi chai mano. Saichung hwnkhe mono chawi cover khaimaya. Ang kinar khaksa phano se borok lorwi maya hi. Hwnkhe belai kheno moso yokkha tangwi hinba boroi rok chana khai to thik no wngkha, motamoti tak bun baikha. Hwnkhe hai phano kisa moso yokkha tini, tang hwnba ang moso guri bo rijak, teisa moso kwthang bo rikha, amoni ulo moso yoya khe aram nangya hwnwi, hwnkhe tamo khe belai lai thangkha, ojon maliya, aboni bagwi tak belai khe hua hua wngwi ma tongkha, guys, hwnkhe tangwi hwnkha hwnkhe. Actually, chwng aswk moso chama rok belai kheno chaya, tangwi hwnkha hwnkhe bohok rok derai thangmano, hwnkha hwnkhe bohok derakha hwnkhe nijini no khoti wngo bohok rok. Hwnkha hwnkhe chwng aphuru hwnkha hwnkhe bohok derakha hwnkha hwnkhe chwng bithi rok se chana nangwi thango. Tamole hinba belai overtake wngwi thangkha hwnkhe chini bohok doi hamya sul sul wngwi thango, hwnkhe aphuru hwnkhe chini bohok nosto wngwi sori sara chwng hal kwrwi chai thango, phan kwrwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng aswk moso rok chanani, moso rok chamani wngya, aboni bagwino chwng normal khlai chanani nango, guys. Hwnkha hwnkhe haiphano boroi to paiya kho, hwnkhe ang tei koyekta chanai, tei koyekta chawi tei chai maliya, guys, aphuru hwnkhe mwthangwi tongsinai, hwnkhe norok nai tongdi. Chai phunukgani, tini khe kwthwng kwthang belai kheno chai mankha, agi rogo hwnka hwnkhe chaya. Moso hwnkhe chai maliya. Thaisingo ang moso, yang mobile camera chak twi moso chamani thaisa pura warjak twi wngwi thangkha, belai khe yokkha. Haiphano ang ongkhlai liya, chai sika, hwnkhe boroi bo chai mankha tei bo. Wah. Belai yoksukha. Guys, bo khe berai laio. Tangwi hwnba tini Saraswati puja ya diba? Hwnkhe hohom dol hwnkhe berai laio, thang laio. Amo to berai lai thung, tangwi hwnkha hwnkhe bosoro, bosor kwtalo waisa Saraswati puja haio. Hwnkhe belai kheno tongthotok, belai kheno berai laijago ta. Hwnkhe ang to berai liya. Thana hin tongmani no, hwnkhe nogo no kisa problem wngwi tongo, sak sori hamya rok wng laio, hwnkhe berai liya. Hwnkhe hai nogo tongma tongha. Hwnkhe guys, chai maliya, boroi rok belai kheno chakha, hwnkhe wa rok khoi thangma khe bua rok, hwnkhe bohok derai thanai bisi chakha, hwnkhe bo bai chaliya, hwnkhe norok to interest nangjak khna kha khlai tini ni ang boroi chamani. Hwnkhe moso yoksukha guys, tangwi hinba. Agi rogo aswk chajaya boroi, tini ma chakha, khuda wngwi. Belai kheno chakha guys, hwnkhe tini ni vlog aswk twi no, norok tini ni vlog ang kha khlaio. Norok interest nangjak khna hwnwi, tini ni vlog aswk twi norok paithak jora video naithok, norokno belai belai khe hambai.